Kay Tension don come out to come reply Angela Okorie, give am woto woto woto. My correct correct people dem, it is not a small something o. Nollywood actress wey dem dey call am say Angela Okorie bin don come out, come drag Kay Tension, give am woto woto. Ah ah. This matter here since first start o, with Uche Elendu, even post Uche picture, post Anita Joseph picture. But when e come come to Kay Tension, e no post picture, e no even call name. E just talk say e get person wey be 50 years, e dey like to go gym, e dey like to dance. So people come decode, know say na Kay Tension. Kay Tension ma come know say na she. So my correct correct people dem, see wetin Angela Okorie write about Kay Tension. My correct correct people dem, no be small thing o. Hey. E say Kay Tension dey waka dey tell people say make dem no be friends with her. That if Kay Tension no wan be her friend, why e dey go spoil her give the rest peoples? My correct correct people dem, no be small thing o. She come still go ahead, come say Kay Tension don carry two of their Nollywood brothers put for the coven. So decoders come still say the Nollywood brother go be Alex Ekubo and Ike Ogbonna. My correct correct people dem, no be small thing o. Things are actually shelering o. Hey, so Kay Tension don know say na she. Na she too, she come out too, come dey drop quote. Dey drop quote. Dey tell Angela why she no put am. Talk about class, talk about ambition, talk about boundaries. All right, make I begin dey read the things once by once. Before you argue with someone, ask yourself, is that person even mentally matured enough to grasp the concept of different perspectives? Because if not, there's absolutely no point. Because you say a toxic person worst nightmare is an educated person with an emotionally strong, bulletproof mindset. Come still write again, never apologize for being a strong woman with standards, boundaries, and ambition. Always be unapologetically you. Okay, oh, that means say she don set her boundaries, get her standards, she's ambitious, she no need person like Angela for her life. Okay, okay. Now I see, I see. Say never apologize for being a strong woman with standard, boundaries, and ambition. Okay, okay. So she set her boundaries. Not everybody's allowed into the caucus. So, because she say stay away from still people, still complaining, still hating, still not grown, still nowhere. Hey! So Angela is still nowhere. Hey! Wahala! Okay, because she say energy is expensive. I am not giving that away for free this year. Unless your actions match your words, I respectfully decline your access to me. Hey, wahala, wahala. So people come dey talk. Say, Queen Mother, don't mind that crazy Angela that's always high or something. The person come say, I just love Auntie Kate. Don't mind one yeye person wey dey on rock steady, 50 and still look this young. I tap from this ageless beauty for my own. I will reach 50 and still look like 20, amen. With even young pass her after all the liposuction wey she do. Love you, mama. The same person come say one person dey fight with everybody. Plus the unknown come laugh. Angela dey craze last last. Abeg o, eh eh. Make no come be say Angela dey take the druggy for real o. This one wey people dey accuse her of druggy. Abi na the plenty tattoo wey she carry draw for body. Hey! Well, Kay Tension say, I love me some me, happy child. There is no time for negative vibes, abi o, abi o, no time for negativity. She come still post this video again wey she dey dance, she and person. Come write another thing again. Ha, Kay Tension. Upon say dem no even call your name. That's why dem say masquerade dey look face before e give knock. You wey dem no call your name, you don almost wan write novel. If to say dem call your name, hey, no be small thing o. Ha, Angela, you for jam. Two of una kuku get strong body. I no even know who go beat who. Alright, so Kate Henshaw say mood for the rest of the year, cause ain't nobody got time for bad energy. Energy intact, as always, with pocket dynamite. This week will be absolutely awesome because God is not a man that he should lie, abi o. Oh, thank you, mama. First person say, do what you know how to do best. Their father, dem dey insult your age. Dem no fit reach that age. Their real mama, one person dey fight almost everybody for Nollywood. Legit queen, my foot. Carry Kate you loved. Na im Kate Henshaw come laugh. Say, I no dey chop bitter leaf, that's why. Hugs, jare. The next person say, I love you forever, Auntie Kate. Haters God do nothing on you. You are truly a legend, queen of positive vibes. Then she come say, I see no hater. I got my shades on for a reason. Wahala, wahala, wahala. All right, first person here say, no mind that negative vibe. Na woto woto we go give am for these streets. Kate Henshaw come laugh, say straight, come clap for the person. Person come say, no time, man, for vibes. I flush you out. Kate Henshaw come reply, say straight to trash, come laugh. And that person come say, no time for negative energy. Na im Kate Henshaw come say, period. Ella, leave Kate Henshaw. You ma, you know say Kate Henshaw no be small person o. Kate Henshaw go give you gbas gbos o. Leave her o, leave her out of this. Friendship no be by force. No be by force. You say they are coven, they are this, they are that. Maybe na because of your life. Check yourself. This one where everybody, na only you everybody dey betray. Na only you everybody dey do this. My cry cry people dem, wetin I don notice, but people wey too dey cry, say, this one do me, this one do me. Most times, na dem dey be the problem. Honestly, the truth is that nobody is perfect. I know say yes, bad friends dey. Even me, I've been a victim. That's why now I just decide like this, to stay for my lane. To stay for my lane, no, I no fit shout. I've also been a victim of bad friends. Yes, that's why these days I dey on my lane. Even if I dey do friendship, no be that kind too much close, close, close like before again. If I see say your heart dey pure, I go still do with you, but no be say I go dey do with many, many people. But when e come be say everybody you get problem with, you need to calm down, check yourself first. Say, ah, why? Why? Why is it that I'm having problem with A, B, C, and D? You go check yourself now, because you fit be the problem. Because everybody cannot be the problem. You cannot be the only perfect person on earth wey people dey wrong. No. E normal say friends go get one or two, but when e don be say you don dey get problem with almost everybody, then you need to check yourself. All right, my correct, correct people, una thank you for watching. Una stay beautiful. Una bye.